Someone like you, I want you to know me. Ai, au, fazer. Au. Il fait mal fazer, il fait le fond. Ah, fazer. Ai. Il fait mal fazer. Allez doucement. Allez doucement fazer. Allez doucement. Ah. Ele vai ser por uma fé mal e vai fazer. Il va sortir dans la voisine. Dans la voisine, par exemple, sortir. Tellement pas marcher ensemble dans la voisine. Et l'hôpital pour mal de ça? L'hôpital doit aller. Bien que vas-y, merci. Sorry. Parce que d'avoir tiré. C'est dommage. Pas capable. Voisine, t'as parlé. D'accord, vas-y. Faz uma história.